Haleluya. Ya, ndiyabulisa ke kumphathi wenkqubo umntakamnoko, ndibulise ke abanqulisi aqhubeka kunye nabo, ndibulise kootata bonke, ndibulise oomama, abantu abatsha nabantwana egameni lenkosi. Particularly ke ndibulise kuthiwa kukho mpondo zihlanjiwe bomonakalo kuyivelo language, kuthiwe kukho mpondo zihlanjiwe kwizwi likaThixo omakhwekhwetha. Haleluya. Ngamadoda ke anetask esithi thina xa sijonga sicinga into yoba ngabantu abaleqe kuba befuna i-acknowledgement okanye befuna i-credit. Haleluya. Okanye befuna ukwaziwa. Athi ubani kuba le nto ingekafiki kuye, athi ubani nobani bayazigqatsa. Haleluya. But by the time erealize ubona uba amazwi akhe ngeke uyawaginya qha akasakwazi. Haleluya. Ndicinga uba bakhona abantu abanjalo, the vision carriers. Haleluya. Noba nizuthi ngubani, kwauba sibe lapha kule nto sime kuyo namhlanje, there was a vision noba yayivele kubani. Haleluya. So abo bantu banjalo ke ngoba sikwazi ukuthi abantu bebhizi bezenzela into zabo, thina sikwazi ukuba sibe sihlangene apha namhlanje. Haleluya. Because if la vision babethe bayifaka phantsi kwesitulo, nathi ngeba siyatshabalala phaa ngaphandle sento ezenziwa lihlabathi. Haleluya. Andibizelwanga loo nto ke. Haleluya. Hayi, bendidlula nje. Uyabona kumntu onamabatha uba yingxaki, ngoba uthi xa ehamba endleleni ufumanisa uba unqanda iinto eziphaa azithi, amane enqanda iinto eziphaa ezizisapho. Yingxaki yamabatha ke leyo. Haleluya. So nandixolela ke, ngoba iyenzeka into yoba xa uhamba unamabatha kubekho abantu ogileka kubo ezinyaweni bungaqondanga, luphela unyawo lomntu lungena phantsi konyawo lakho, okanye unyawo lakho luba phezu konyawo lakhe. Haleluya. Omnye afe kanti unyawo lakho luphumele ngempazamo phezu konyawo lakhe. Kwababini ke ngoku lolo nyawo lungaphantsi nolongaphezulu kufanele babini bacele uxolo, ngoba ezaa nyawo zombini zi-uncomfortable ngalaa ndlela zime ngayo. Haleluya. So awukho bani ofanele bacele uxolo omnye angaluceli, bobabini fanele bathini? Bacele uxolo. Haleluya. Ndithe ke ndidlula nje kwezi ndawo. Haleluya. Ifani yapheka ke ngumhlatshana. Ukhathula komhle umbiki umadadasi. Umanyathela ngentsini. Kuthiwa ngumqala ungangenduku. Ugqubuthela impempu izandla zineswekile. Haleluya. Kwizibaya zikaCabe, zikaMntanjulwa, zikaGoba. Haleluya. Ndivele indawo ngoba ke ndifuna ndazi apho ndisuka khona. Ndinendawo endisuka kuyo. Haleluya. Andivelanga nje ndakhona. Haleluya. Andibaphakamisi kabantwini bakhankanyayo. Kha ndizama into yoba ndaziwe, i-introduction. Haleluya. Abasekho musibona bonke. Haleluya. Kha ndiyachaza ekwenzeni into yoba xa uthe walibala ifani kamhlatshana waze bethe ungukhathula umbiki umadadasi, then ikhona ongazuyilibala kwezinto. Haleluya. Inkaba yam ke ndayishiye eSt John's kwilali yaseKhwanyana. Haleluya. Kwakuthiwe ke igciniwe phaa, ndazi noba isekhonana ke ngoku. Haleluya. Ndaba ngummi ke ngoku engqeleni kwakwelamampondo phaya ke kwisiphaluka saseMtyu kwilali yaseMaMpondomiseni engakudanga kuyaphi apha ku-R61. Xa ujonga ususuka eMthatha usiya eNtlazo okanye ePort St John's, yilali nje xa usuka eMount Nicholas eyoqale ngapha on your right side. Ndifumaneka kulaa ndawo. Ndihlala apha eWallasdene ke ngokuhlala. eKraaifontein. Haleluya. Ndiyakhonza ke. Kodwa ke andikho phantsi kwabawubhuzu, ndikhonza naye ubawubhuzu. Haleluya. Ndikhonza naye ubawubhuzu. Haleluya. Uyinkokheli, ndingumzalwane ke ngoku olapha ecaleni kwakhe esikhonza sona. Haleluya. Ya. Kufuneka icace le ndaba. Sikhonza naye. Haleluya. Uyinkokheli. Haleluya. Ya. Haleluya. Kuthiwe ke mandizokwenza le nto kuthiwa kukuvula. Ukuvula ke kuninzi. Haleluya. Kuninzi. Ingaba lilizwi. Ingaba kuncokola njengoba nincokola. Ingaba kona ukuthandaza. Haleluya. Ya, kodwa ke ndizama kwenza ukuvula. Kodwa uThixo yena sele ezivula, akadingi uThixo yena ukuvulelwa. Yena sele etheni engaphakathi ezivulela. Awukwazi ukuthi ungumntwana ucinga uba ungakhokhela umuntu omdala. Haleluya. Thina singabantwana, noba zingamhlophe iinwele ezi. Thina singabantwana, lo mntu wabakho singekabikho. Kuthiwa 400 BC, that was before Christ, he existed. Hallelujah. So thina abantu bazovela nge-18 ne-19, but abakuthi ngabe 19 abakhona, akekho abe-16 ne-18 century ne-14 centuries. Hallelujah. Kathela ke eside kakhulu uThixo ekhona. Hallelujah. But sabe sitheni thina sisebumnyameni singazazi zonke izinto. Sazohlangana nazo nini? Sakube samkele izwi, saxhoma izandla, sakholwa, savuma ngemilomo uba uyiNkosi. Hallelujah. Emveni koba uYesu Kristu enyukele ngasentla ishiya abafundi bakhe, washiya umyalelo kubo uthi ndizawuhamba, kodwa before ndihambe kunomntu ozawukwehla ozoshiyeka engumalusi. Hallelujah. Now thina ke ngoku sangena ngelaa xesha, ngoba ngexesha ethetha la mazwi Yesu Kristu thina besibalwa ngoba singabentlanga, kungekho nto isidibanisa nezwi likaThixo. Hallelujah. Kodwa emveni komyalelo uYesu Kristu awenzileyo oba abafundi bahambe ngababini bevakalisa, kulapho singene khona. Hallelujah. Thina asingenanga ngoba kumele siyangena, kodwa singene ngoba balo. Hallelujah. Lungafikanga ubabalo ngeba sisekwaphalaphala. Ingafikanga inceba yoba sibe siyazana noThixo ngeba sikhwapha namhlanje. Hallelujah. Indawo endiza kuyo nantsi ke. Ndizovulela into yoba iinkqubo zonke ziqhubeke ngokwesicwangciso, kodwa sisazi le ndawo. Ndibona kukho ingwevu apha, noba zinganto ezimhlophe ezibonakalayo njengezam. Ithi le nto aba bantu ababhujelwanga apha entloko, okanye kubo kukusasa okanye kwasa, baqonde into yoba ebomini abaphilayo mabakhethe icala ukhonza uThixo. Hallelujah. Banezizathu ezabangela loo nto. Hallelujah. Abezanga kuba bedinga into yokwenza. Kunetendency ke yoba xa ungumzalwane ebantwini bapha phandle, ucingeleka into yoba ukhonza okanye ungumzalwane kuba izandla zalapha ecaweni zithini zibekwa zivulwe mos phezu kwabantu xa bethandaziswa. Hallelujah. Ilibaleka nathi siyakwazi ukuzivala sizibeke zinje xa kukho isidingo. Hallelujah. Bathi abantu xa sikholwa bacinga into yoba singabazalwane abangakwazi ukumbetha umntu xa ibhanxe. Bacinga into yoba sikholwa kuba singamagwala. Hallelujah. Asikhonzi kuba singamagwala abazalwane. Hallelujah. Sikhonza kuba izwi lafika enhliziyweni layichana, sabona ukuthi indlela yethu yokwenza kumele ubitshintshe, izoba indlela kaThixo. Haleluya. Ndenzela into yoba ke umntwana loo ngcinga ayilahle uqala namhlanje, angacingi uba singamakholwa kuba singamagwala, singamakholwa kuba singakwazi ukwenza nto. Haleluya. Utata bobabini abalapha ngaphambili banezinto ezibalulekile endicinga uba bebenokuzenza bangazisithukutheli. Kuthiwa xa sizama kuthiwa sojemisa ulife, xa ubiza abantu uthi mabeze sizobajemisela ngolife. Haleluya. But ulife wabo uyatshintsha abe ngunife wabo, thina sibe siqhubeka sithi indlela ihamba apha. Andiqondi kuba imfama ingakhokela imfama, ngoba aba bathi ulife siyamjemisa, ngaba ngomso bahambelele ngemiqolo bagqobhoza itonela ekukhangeleni kwabo ulife ongcono. But ulife kaKrestu abemile. Haleluya. And uYesu abesithi ndim indlela, ndim ubomi. Now sikhokhela abantwana abasibona ngongathi xa umkhombisa indlela ufuna ukutshintsha i-lifestyle yakhe ibe i-lifestyle yabantu abadala engazumnceda nto, but ubethwa yintoni? Lulwazi oluncinci. Ngoba ucima lo life wakhe nguyena uzomnceda, but lo life wakhe nguyena uzomenza thini? Atshabalale. Haleluya. Ngoku ndithetha ingangaqondakali, but xa sohleli wedwa uhlafuna la mazwi usetyisa le nto uzayibona. Haleluya. Ingangacaci ngoku, ingangaqondakali ngoku, ibe ngathi yimbali, kodwa yinyani. Haleluya. Kuthiwa kwakaloku nje akukabonakali esiyakuba kuko, kodwa ikhona into esawuba yiyo xa ethe wabonakaliswa umalusi oyintloko. Haleluya. Kuthiwa ke madoda amakhulu, nani waluseni umhlambi, nihlale ningagagameli izahlulo, kodwa oku nikwenza ngokwentshumakalelo yamandla kaThixo. Haleluya. Bamonakala mhlawumbi uyolusa ba ngamazwi ke la ndiwathethayo azoquka, andizibane ndisithi ngawantoni la, kodwa ubulumko buzovela apha, inkuthazo izovela apha. Haleluya. Nawo komeleza azawuvela, andizuthi ngawaphi nawaphi nawaphi. Koko ndikuthethayo sendikuthethile, ndendiza kuthetha, ubambe le ucinga uba iyafitha kuwe, okanye ubambe le ucinga uba iyafitha kuyo. Haleluya. Uyisebenzise. Haleluya. Ndithe sinootata abadala abalapha, abatata banezizathu ezibangela into yoba babe balapha enkonzweni. Nathi silapha kuba sinezizathu esicinga uba zibalulekile ezibangela sibe lapha. Hayi wonke umntu ocinga into yokokuba ukukholwa kuzamsa ezulwini, ngoba injongo yethu ayikokuba nje siyezulwini kuphela, kodwa kukwenza intando kaThixo, kwenzela abantu babone, bazi futhi uThixo wadela ngenjongo yokuba sithini, simkhonze njengoba etshilo ezwini lakhe. Haleluya. Uthi ndingabonke abantu bangasindiswa okanye bakholwe bafike kwazini inyaniso. That is injongo kaThixo ngomntu, kuba thini uThixo umntu akhonze uThixo. Haleluya. Ndiyavuya ke that kukho abantu abatsha endiqiniseke into yoba bazokhonza uThixo, abezanga kuba beqhutywe ngabazali kuphela. Lizawuwa izwi omnye nomnye lizayilimaza intliziyo yakhe. Then xa ufika apho kweso sigaba, you need to take the step of faith, wazi into yokuba uThixo namhlanje umoya wakhe uhlisile phezu kwakho. Haleluya. Ungajongi itshomi next door okanye icala kwakho uzawuthini ngam esikolweni ngomso. Le nto uyenzela wena, awuyenzeli itshomi. Haleluya. Xa sikholwa ke bazalwana, sinikwa imfundiso sisuka kwizinto ezahlukahlukeneyo. Laa mfundiso uyinikwe enkonzweni yiyona nto engumhlahlandlela woba umzalwana wenza kanjani. Uba uthi ngokusazi mna okanye ujonga mna ikharektha yam ubona into yoba le bendiyithetha apha ayifithi kuwe, that is your business. Halleluya. Ndifana noba kushunyayela ilizwi, uthi hayi bendimbone ime nentombazana kulaa kona, akanawuthetha kanje phambi kwethu. Halleluya. Imeseji yakhe kulaa ntombazana uyazi besithini, qha ingxaki yakho lulwazi nokuba evil apha engqondweni, uba umntu xa eme nesinye singafanisa kuthethwa ngantoni. Hallelujah. Now you miss into zikaThixo ngoba prejudgmental. Ithi message directwe kuwe kodwa uyiconverted to the next person ngenxa wantoni umbonile. Hallelujah. But imessage yona ibe isiza kuwe, but ngenxa yoba wena umbonile unento yaziyo okanye ucinga uyayazi. Hallelujah. Zizinto ezenza amakholwa ahlale ezizifethe okanye ezizidodo, ngoba ithi message idirect ufuna ukuyibeka komnye umuntu ngoba usithi ayingeni kumle. Hallelujah. Uthi xa uqonda ubiyangena kuwe uthi into ebendibonile izoluthetha ngesimo sam sasekhaya. Hallelujah. Kanti omnye akwazi nokwazi, but the word of God prophesy. Hallelujah. Ya. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Nkosi. Xa nizogqiba ndifuna ukuthetha la mazwi. Kwabo sebeyibambile mabayibambe, ngoba imini yokubuya kwenkosi akho bani uyaziyo. Hleze uluze ifocus ngokujonga izinto ozibona ebantwini. Masithi noba isimo sakho xa ujonga ubone ngathi uhleleleke ngaphezu kwabantu nabangakholwa. Uthi izinto ozinqwenela ngenhliziyo yakho ubone ukuthi azenzeki, kodwa le nto ingakususi kuThixo. Haleluya. Amadoda angakholwa nezinto, anemoto ezinamagama, kodwa ngapha kwako kunenyembezi. Haleluya. Ngoba kunabantu abafayo ukuze kuvele ezo moto, kunamalungu abantu angekhoyo kuba bangcwatywe ngekho, ngoba abantu bafuna istatus. Status sakho siyovela kuThixo. Ikhredithi ozoyinikwa ndim namhlanje ngomso ndizayithatha, kodwa ikhredithi oyinikwa nguThixo ngokwenza imisebenzi kaThixo soze iye ndawo. Haleluya. Noba besidelela bethi sihamba ngenyawo, bethe sinazinto kodwa sinabo ubomi ngunaphakade xa sezahlala kakuhle kuThixo. Ngoba zeliphakade zonke zizotshabalala. Njengoba wawuze uze emhlabeni uzophinda uhambe uze, awungeni namoto underground, awungeni namali, kodwa ungena unjengoba wawuzile. Ngoku ndifuna ukuqinisekisa bazalwane nombeleze ngamazwi abayibambeni bazalwane, ningajonge emva, kuba xa ujonge emva ubona into zomhlaba ingathi zingcono kunento sasilindile. Qala amehlo akho aphazamiseke, kanti ngexesha amehlo ephazamiseka kungexesha lizawukhala ixilongo. Qala uregrete uba the 10, the 20, the 15 years ndikuseva Thixo, phazanyiswa imini enye kanti ixilongo lizokhala. Ngoku kufuneka abantu abazi uThixo, abazalwane. Lo bamkhonzayo akaqondakali ke, ngoba akabonakali ngamehlo, kodwa ubonakala ngomoya. Akabonakali ngalo moya uqhutha phandle nalo wenziwa yile fan, kodwa ubonakala ngomoya kaThixo. Xa ethe ubani wavula intliziyo uThixo wathula umoya wakhe ngaphakathi, qala iinto zakho zitshintshe, qala ube ne-connection noThixo. Kodwa ungenawo umoya kaThixo ngaphakathi, connection ayikho kuwe noThixo. Akacommunicate uThixo nawe ungekho umoya wakhe. Andizame ukubetha abantu, bazalwane, but I'm trying to reveal something. I'm trying to reveal something ezoba luncedo ngoku nakwelizayo, ngoba satsho nomthetheli ongumoya oyingcwele ongumalusi oyinkokheli. Haleluya! Umoya ongcwele kaThixo ongumalusi oyinkokheli. Haleluya! Ndicela mama uSotashe uzonikezela inkonzo ku-program director. Hlabela umhlabelelo osukela kubhaptizo lukaYohane emlanjeni, athi uYohane yena uyabhaptiza nje, kodwa ukhona onamandla ozayo ozobhaptiza yena ngomoya. Sonke sime ngenyawo. Mntakamntu, ukuthatha indawo yakho, okwam ndikugqibile.